Phainai 8 March International Women's Day Rwgwi Tangsalo Kaisa Kokchap Panda Khlaijakha Manjaka Tripura Women's Federation ni adungjuk song. Asalo Kokchap Panda Khlaijakha ni kokthongka Phainai 8 March Salmariwa International Women's Day Rwgwi Town Hall Khlaijakha ni thangai tongo Kaisa Panda ni bisingde International Women's Day Apati mulo rwgwi no Tangsalo Kaisa Kokchap Panda Khlaijakha Asali Panda wa bebak bore bodra rokno phaimanjakna ni bagai kokthongni bisingde kobok mungjakha Panda manjak Phainai Tripura Muthni Supreme Product Kishul Department khobai MDC MLA akosong Hambai Chini media takutong no Chini oro jeng TWF press week khainani norok ringmani o press meet Chini borom gonang jikrok tongnai rong bisingo puilana ang sanai ang borom yaparo Chini TWF Center Advisory Committee ni chairperson borom gonang jik Madam Pavitra Bhakti Jamatia Joint Chairperson tai ex TWF ni President Chini borom gonang jik Sindukuna Jamatia, Vice President Bukok Budolakshmi Deborma, Secretary, General Secretary Khorang Tongo, Khorang Nakati, Chini Bukok Gita, Bukok Mary, Bukok Shivanjoli, Bukok Energy. Tai orotai bosni TWF ni adong juksong. Tongbayo Central Committee ni Bukok song, jotono belai hambai, tai chini media takok no bisas klai, belai hambai. O jorao ang media ni bising tei nai tong nai Tripura haste no jotto bukuk jomna ang kobogo 8 March sara bicho gonanggoi hayung hakotor gonanggoi buri rokno sonman rimani sal o sal no taklai Tripura Women Federation ngia ko TWF palanya ni thangoi tongo Agartala town hall 11ta somoyo जों program Chini changjaknai norok jara hakjal ni phainai rok 10 ta ni bising no Agartala town hall phai sokpanya bagai ang Tripura haste ni jati dharma ni besese je burui hinkai jotto no phaibai di ni ang jotto no kobogo jora ni bisingo Chini o program bo tongnai Chini hani bubagra maya ganang bubagra bo tongnai Chini Maharani tai MP bo tongnai Taibo, Chini o hani, Chini joto MLA rok tong bay na borom ganang MLA rok, borom ganang EM, CM, borom ganang MDC song, joto no tong bay na Chini o program bo, jeng joto no favori wo, tai Chini nai tong nai khajani bukuk song, norok bo joto no song bay baksa khaye. Chini hayung hakotor buri rokno borom rimani salno palanya ni bagai nogo atsugui tongyamu sengjot tono buri rok a salno obtrap khanya ni bagai changbai baksa taung hola norokno jo tono angkobo jotono nobele ambai Asalo dalbidal hukmu Panda bo Khlaijaknai abo haikino dalbidal mani khni bo bakjaknai hine shaka Tripura Women's Federation ni adong juksang Raja Khorang Simi Amiti Kokthum Chini Khorang